Bonjour mes chers élèves, alors nous sommes arrivés à la dernière partie de l'examen national, la session de rattrapage 2023. Alors c'est la partie de problème. Alors la partie de problème, on considère la fonction f qui est une fonction numérique définie sur R par deux morceaux. Alors le premier morceau, c'est x moins 1 au carré, exponentielle x facteur 2 moins x si x inférieur ou égal à 2. Et le deuxième morceau, c'est 1 plus x moins 2 au carré, ln de x moins 2 si x supérieur strictement à 2. Alors, la première question, c'est montrer que la fonction f est continue au point 2. Donc, باش غادي نديرو la démonstration que la fonction f continue au point 2, donc خاصنا نعرفوا ان واش la fonction خاصها تكون la fonction f continue à droite et continue à gauche. علاش غادي نشوفوا la continuité à gauche et la continuité à droite? Car عندنا une fonction définie par partie ou par morceau. إذا ندوزو la première question. يعني حنا la première question, c'est 1. Donc c'est montrons que la limite quand x tend vers à 2 plus de f de x égale la limite quand x tend vers à 2 moins de f de x. Et ça égale, c'est f de 2. واضح؟ Donc هذه هي اللي خاصنا نبينو حنايا. Donc اول حاجه نمشيو نحسبو او non, اول حاجه نمشيو نحسبو f de 2, c'est l'image de 2 par la fonction f. Donc on a que f de 2. Donc هنا je cherche 2 appartient à quel intervalle? Donc كنلاحظوا ان جوج راه كاينه هنا ولكن راه ما كايناش هنا. Donc هنا غناخذ داك ال premier morceau, c'est f de 2, c'est 2 moins 1 au carré exponentielle de facteur 2 moins 2. Donc c'est égal à 1. Donc on a que f de 2 égale à 1. Donc pour que la fonction f continue, l'image, la limite à droite de la fonction f égale la limite à gauche égale à 1. واضح؟ Donc on a que la limite, donc نشوفوا la continuité à gauche. À gauche en 2. Donc, la limite quand x tend vers à 2 moins de f de x, donc ça égale, c'est la limite quand x tend vers à 2 moins de x moins 1 au carré exponentielle x facteur 2 moins x. Donc علاش خدينا هذا ال morceau? Car 2 moins, فين كاينه 2 moins? Donc هنا 2 et les éléments inférieurs strictement à 2. واضح؟ Donc les éléments inférieurs strictement à 2 من بينهم 2 moins. Donc هنا شحال غتعطينا؟ Donc عندي 2 moins, c'est 2 moins 1, c'est 1, exponentielle 2 moins 2, c'est 0, donc on multiplié par 0, c'est 0, exponentielle 0, c'est 1. Donc 1 fois 1, c'est 1. Donc la limite quand x tend vers à 2 moins de f de x égale à f de 2 égale à 1. Donc في هذه الحالة اش غادي نقولوا؟ On dit que f continue à gauche en 2 et on a que la limite, يعني غنشوفوا la continuité, غنشوفوا la continuité à droite, la continuité à droite en 2, on a que la limite quand x tend vers à 2 plus de f de x, ça égale, donc 2 plus انا ما عنديش, donc 2 plus ما كاينش هنا. عندي 2 plus ولكن كاين هنا 2 plus. Donc عندي ما هنا ما عنديش 2 plus ولكن هنا عندي 2 plus. هنا اش عندي؟ عندي les éléments qui sont supérieurs strictement à 2. من بين هذوك les éléments supérieurs strictement à 2, c'est l'élément 2 plus. Donc هنا اش غتولي عندنا؟ C'est la limite quand x tend vers à 2 plus de 1 plus x moins 2 au carré. Ln de x moins 2. Donc ça égale à combien? Donc هنا عندي 1, 0, ln de 0 plus. Ln de 0 plus égale à combien? Donc c'est moins l'infini. Et 0 fois moins l'infini, donc هنا ولات عندي une forme indéterminée. Donc là هنا عندي une forme indéterminée. Donc il faut chercher, ولا on cherche une méthode. بحيث عندك les méthodes ما تعطينيش une forme indéterminée ولكن تعطيني une forme déterminée اللي هي تعطيني عدد ولا تعطيني شي حاجه كنعرفوها. Donc هنا اش غنديرو؟ اول حاجه غنديرو غندير un changement de variable. Alors on pose واحد variable t tel que t, c'est x moins 2. Alors quand x tend vers 2 plus, إذا كانت x tend vers 2 plus, donc je vais dire 2 plus moins 2, et 2 plus moins 2, c'est 0 plus. Alors t tend vers 0, 0 plus. Alors t tend vers à 0 plus. Donc la limite quand t tend vers, donc هذا هو ال changement de variable, يعني au lieu باش غيكون عندي x غادي نحطو t, ولكن t x اللي مشات لنا 2 plus, t غتمشي لنا 0 plus, donc هذه غتمشي 0 plus. وفين ما غتبان لي l'expression x moins 2 غادي نعوضها ب t. Donc اش غتولي عندي؟ تولي عندي c'est 1 plus t au carré ln de t. Donc هذه égale à combien? Donc t au carré ln de t, فاش فكرتنا في des limites اللي هما usuelles. شكون هما les limites usuelles? C'est ln, c'est x à la puissance n ln de x, et quand x tend vers 0 plus, alors هذيك la limite tend vers 0. Donc هذه غتمشي ل 0 زائد 1, c'est 1, car la limite quand مثلا t ولا quand t tend vers 0 plus de t au carré ln de t, donc هذه égale à 0. Donc on dit que ولا alors la limite quand x tend vers 2 plus de f de x, donc ça égale à f de 2 اللي هو 1. Alors puisque la fonction f continue à gauche et à droite au point 2, alors f est continue au point x0 مثلا égal à 2 au point 2. Voilà. Donc هنا ou bien نكتبوا هذه, اش غنديروا؟ غنديروا la limite à gauche égale la limite à droite, نخرجوا من باب واسع. واضح هنايا؟ اذا ندوزو la deuxième question. Donc pour la question 2, vérifions que pour tout x inférieur strictement à 2 et x différent de 0. Donc là, nous sommes ici. Donc nous sommes dans le premier morceau. Le taux d'accroissement f de x moins f de 2, donc ça s'appelle le taux de variation. Voilà. C'est f de x moins f de 2 sur x moins 2 égale à cx exponentielle x facteur 2 moins x fois exponentielle x facteur x moins 2 moins 1 sur x facteur x moins 2. Donc là, c'est 2 moins x. Donc là, c'est 2 moins x sur 2 moins x. Donc, soit x inférieur strictement à 2 et x différent de 0, alors on a que f de x moins f de 2 divisé par x moins 2 égale. Donc là, f de x, c'est x moins 1 au carré exponentielle x facteur 2 moins x. Donc, moins f de 2. F de 2 déjà calculé, c'est 1. Sur x moins 2. Donc, هنا l'astuce اللي عندنا هو انني نحاول نديفلوبي هاد l'identité remarquable اللي هي x moins 1 au carré. Donc f de x moins f de 2 divisé par x moins 2 égale. Donc, Donc هادي x au carré multiplié par exponentielle x facteur 2 moins x, c'est x au carré exponentielle x facteur 2 moins x. هنا عندي moins 2x multiplié par l'exponentielle, c'est moins 2x exponentielle x facteur 2 moins x plus 1, يعني plus exponentielle x facteur 2 moins x moins 1 divisé par x moins 2. دابا انتبهوا معايا مزيان. Donc غنحاول نفاكتوريزي ب x exponentielle x. Donc شنو اللي عندنا؟ C'est x exponentielle x facteur 2 moins x facteur. Donc بقى لي عندي x au carré ويبقى لي x، يعني déjà factorisé ب x، غتبقى لي x، هنا غتبقى لي moins 2 plus exponentielle x facteur 2 moins x moins 1 divisé par x moins 2. Donc ملي غنحاول نفرقوا، اش تولي عندنا؟ Donc égal, c'est x x moins 2 exponentielle x facteur 2 moins x divisé par x moins 2 plus exponentielle x facteur 2 moins x moins 1 divisé par x moins 2. Donc هنا ما عنديش انا x moins 2، ولكن عندي 2 moins x. هنا عندي plus، هنا عندي moins. Donc غادي نحاول نقلب هادو. الا درت، كانت عندي x moins 2 وبغيت نرجعها 2 moins x، يعني غنملتيبلي fois moins، وهذيك ال moins نطلعها الفوق. اش ولات عندي؟ Donc هادي مشات لينا مع هادي، شحال بقات لينا؟ بقات لينا c'est x exponentielle x facteur 2 moins x. Donc هنا غادي تحيد واحد ال moins، طلع هنا تولي moins, moins exponentielle x facteur 2 moins x moins 1 divisé par 2 moins x. Donc ولكن هنا عندي x وهنا عندي x، donc غنملتيبلي par x. اش غتولي عندي؟ هنا غنملتيبلي par x وهنا غنملتيبلي par x. واضح؟ Donc f de x moins f de 2 divisé par x moins 2 égale c'est x exponentielle x facteur 2 moins x moins x exponentielle x facteur 2 moins x moins 1 divisé par x fois 2 moins x. Donc ça, c'est pour tout. Donc ça, c'est pour tout x inférieur strictement à 2 et x différent de 0. Pour la question B, montrons que f est dérivable à gauche en 2. Alors, comment montrer qu'une fonction est dérivable à gauche? Alors, باش غنبينوها، خاصنا نحاولوا نحسبوا la limite de taux de variation. اذا la limite de taux de variation، اذا خاصنا نعرفوا خاص وهذاك la limite de taux de variation خاص يكون égal à un réel. Donc حنا اش خاصنا نبينو؟ خاصنا نبينو ان la limite quand x tend vers 2 moins de f de x moins f de 2 sur x moins 2 égale à un nombre. Donc, on a que la limite quand x tend vers à 2 moins de f de x moins f de 2 divisé par x moins 2. Donc ça égale, c'est la limite quand x tend vers à moins 2 moins 2. Donc l'expression اللي كانت عندنا، c'est x exponentielle x facteur 2 moins x moins x exponentielle x facteur 2 moins x moins 1 divisé par x facteur 2 moins x. Donc, هذه هي l'expression اللي كانت عندنا. Donc هذه f de x moins f de 2 sur x moins 2, déjà calculée, déjà بيناها. واضح؟ بيناها في la question A، يعني la question c'est 2A. Donc انا حنا خصنا نحسبوا هاد la limite. Donc نحاولوا نحسبوا هذا، نحسبوا الاول مثلا، on a نحسبوا هذا. Donc et. La limite quand x tend vers à 2 moins de x exponentielle x facteur 2 moins x. Donc ça égale, c'est 2 exponentielle 0. 2 exponentielle 0 égale à 2. Donc بقات لي هذه. Et la limite quand x tend vers à 2 moins, donc نحسبوا هذه exponentielle x facteur 2 moins x moins 1 divisé par x facteur 2 moins x. Alors quand x tend vers à 2, donc هذه غتمشي لواحد et 1 moins 1, c'est 0. Et 0 sur 0 est une forme indéterminée. Donc إذا كانت عندي هذه une forme indéterminée, donc غندير un changement de variable. Alors هنا اش غنديرو؟ On pose que t égale cx facteur x moins 2. Donc quand x tend vers à 2 moins, donc شوفوا إلا كان x كيمشي ل 2 moins. Alors t tend vers, donc نحدو t tend vers quelle valeur? Donc عندي 2 moins, c'est 2 moins. Donc هنا c'est 2 moins x, pardon, c'est 2 moins x. Donc c'est 2 moins x. Oui, c'est 2 moins x. Donc quand x tend vers à 2 moins, donc هنا عندي 2 moins. Facteur 2 moins 2 moins. Il y a 0 plus. Et 0 plus fois 2 moins, donc c'est 0 plus. À 0 plus, car 2 moins, il est supérieur strictement à 0. واضح؟ Donc عندي 2 moins كيفاش دايره؟ 2 moins راه positif، يعني هو اليسار ديال 2 و 2 كيفاش دايره؟ راه positif. Facteur 2 moins 2 moins. 2 moins 2 moins, c'est 0 plus. Et 0 plus fois 2 moins, c'est 0 plus. Donc quand x tend vers à 2 moins, alors t tend vers à 0 plus. Donc يعني هذه غادي تحول لنا t. Donc la limite quand t tend vers à 0 plus de exponentielle t moins 1 divisé par t. Donc هذه عندي est une limite usuelle. Donc هاد la limite tend vers 1. واضح؟ Donc هذه كتمشي لنا، هذه كتمشي لنا الواحد. Alors la limite quand x tend vers à 2 moins de f de x moins f de 2 divisé par x moins 2 égale. Donc هذه فين كتمشي؟ كتمشي لنا جوج moins و x فين كيمشي؟ كيمشي لنا جوج multiplié fois هاد l'expression. هاد l'expression فين مشات لينا؟ مشات لينا لواحد fois 1. Donc هذه égale à combien? Égale à 0. واضح؟ Donc puisque la limite quand x tend vers 2 moins de f de x moins f de 2 divisé par x moins 2 égale à un réel, où 0 appartient à R, alors f est dérivable à gauche en 2. Donc la fonction est dérivable à gauche en 2. Alors, montrer que la fonction f est dérivable au point 2. كيفاش غنبينوا la fonction dérivable? Donc خاصها تكون la fonction dérivable à droite. اش غنديروا هنايا؟ اذا la question C: montrons que la limite quand x tend vers à 2 plus de f de x moins f de 2 divisé par x moins 2, donc elle est égale à combien? Donc باش غتكون هي dérivable, la fonction dérivable, donc خاص هذيك la limite à droite تكون كتساوي la limite à gauche. Donc شحال خاصها تكون كتساوي؟ خاصها تكون كتساوي zéro، خاصها تكون كتساوي يعني un réel باش غنقولوا انها dérivable. وباش تكون dérivable في ال point كامل خاصها تكون égale à zéro. Donc خاصنا نبينوا هذه انها égale à zéro. الا كانت هذه égale à zéro، راه on dit que la fonction f dérivable à gauche et à droite، يعني dérivable في ال point كامل. واضح؟ Donc اش غنديرو؟ On a que la limite quand x tend vers à 2 plus, donc f de x moins f de 2 sur x moins 2. Donc, عندي هذا هو f de x اللي غنخدمو به. Donc c'est 1 plus x moins 2 au carré. Ln de x moins 2 moins f de 2, c'est 1. 1 moins f, donc moins 1 sur x moins 2. Donc ça égale, c'est la limite quand x tend vers 2 plus. Donc هذا مشينا مع هذا، بقات لينا و x moins 2 غتمشينا، غتبقى لنا c'est x moins 2 ln de x moins 2. Donc هذه خصنا نتي كذاك une forme indéterminée. Alors quand x tend vers 2 plus, donc 2 plus, c'est 2 plus moins, c'est 0 plus, ln de 0 plus, c'est moins l'infini, fois 0 plus, on a 0. Pardon? On n'a que 0 fois moins l'infini, donc est une forme indéterminée. Donc il y a une forme indéterminée. Donc on a un changement de variable. On pose que t égale à x moins 2. Alors, quand x tend vers à 2 plus, alors t tend vers à 2 plus moins 2, c'est 0 plus. Alors t tend vers à 0 plus. Donc, la limite quand t tend vers à 0 plus de x ou bien t ln de t. Donc ça égale à 0. Donc, la limite شحال عطاتني؟ Donc, la limite quand x tend vers à 2 plus de f de x moins f de 2 divisé par x moins 2, donc elle est égale à combien? Égale à 0. Puisque la limite quand x tend vers à 2 plus de f de x moins f de 2 divisé par x moins 2 égale la limite quand x tend vers à 2 moins de f de x moins f de 2 divisé par x moins 2. Alors, f est dérivable en 2. إذا كانت la fonction f dérivable en 2، يعني عندي f prime gauche de 2 égale à f prime droite de 2 égale à 0. يعني عندي f prime gauche égale à f prime droite. Alors, f prime de 2 égale à combien? Égale à 0. Voilà, donc f prime de 2 égale à 0. Donc, on peut interpréter géométriquement le résultat obtenu. Donc, le résultat, on a que f prime de 2 égale à 0. Géométriquement, la courbe C admet une tangente. كيفاش دايره ال tangente؟ دايره على هذا الشكل، une tangente horizontale au point. شكون هو داك le point؟ Le point, c'est 2 f de 2, 2 f de 2 au point 2 f de 2. F de 2, déjà calculé, c'est 1 au point وداك le point سميو مثلا le point A. Alors, pour la question 3, montrons ou bien vérifions que, quel que soit pour tout x inférieur ou égal à 2, f de x égale c x facteur x moins 2 exponentielle x facteur 2 moins x plus exponentielle de x facteur 2 moins x. Donc la méthode اللي خدمنا بها في الاول ديال f de x moins f de 2 sur x moins 2 هي غنخدمو هنايا. Donc غنحاول انني اش غندير؟ غنحاول انني ن développer هاد l'expression. Donc soit, donc pour A, soit x inférieur ou égal à 2, on a que f de x égale c'est x moins 1 au carré exponentielle de x facteur de 2 moins x. Donc f de x égale, donc c'est x au carré exponentielle x facteur 2 moins x moins 2x exponentielle x facteur 2 moins x plus exponentielle x facteur 2 moins x. Donc, je factorise par x exponentielle x. Donc, c'est x exponentielle x facteur 2 moins x facteur x moins 2 plus exponentielle x facteur 2 moins x. Donc f de x égale à combien? Donc غادي نجيبو هنا شنو عندنا؟ C'est x facteur x moins 2 exponentielle de x 2 moins x plus exponentielle de x facteur 2 moins 2 moins x. Alors ça, c'est pour tout x inférieur ou égal à 2. Donc هذه هي l'expression de la fonction. Donc pour la deuxième question, c'est calculer la limite quand x tend vers moins l'infini. Donc هنا باش نخدمو بهاد l'expression. Donc qu'est-ce qu'on a? Donc on a que la limite quand x tend vers moins l'infini de f de x, ça égale, c'est la limite quand x tend vers moins l'infini. Donc غادي نحطو l'expression, c'est x facteur x moins 2 exponentielle x facteur 2 moins x plus exponentielle de x facteur 2, 2 moins x. Donc ça égale à combien? C'est la limite quand x tend vers moins l'infini de moins x facteur 2 moins x exponentielle x facteur 2 moins x plus exponentielle x facteur 2 moins x. Donc, هنا بغينا نخدمو عادي. Donc هذا غتعطيني ça, c'est plus l'infini et plus l'infini fois moins l'infini, c'est moins l'infini. Moins l'infini exponentielle de moins l'infini, c'est 0, et 0 fois moins l'infini, donc هذا يعطيني une forme indéterminée. Donc هنا غندير un changement de variable. Alors هنا on pose que t égale, c'est x facteur 2 moins x. Alors, quand x tend vers moins l'infini, donc إلا x مشات لنا moins l'infini, حسبوا moins l'infini ديال هذه. هاي حسبوها. La limite quand x tend vers moins l'infini de x facteur 2 moins x. Donc هذه غتعطيني moins l'infini. Donc هذه c'est moins l'infini fois plus l'infini, c'est moins l'infini. Voilà. Donc quand x tend vers moins l'infini, alors t tend vers moins l'infini. Donc la limite quand t tend vers moins l'infini, donc هذه غتولي t, donc c'est moins t exponentielle de t, وهذه t plus exponentielle de t. Donc كنعرفوا ان l'exponentielle de moins l'infini, يعني exponentielle de t quand t tend vers moins l'infini, c'est 0, et exponentielle et t exponentielle de t quand t tend vers moins l'infini, c'est 0. Donc هذا égal à combien? Donc هذا égal à 0, car la limite de x ou bien t quand t tend vers moins l'infini de t exponentielle de t égale, c'est la limite quand t tend vers moins l'infini de exponentielle de t égale à 0. Donc هادو بجوجهم égal à 0. Donc اش غنقولوا؟ Donc la limite quand x tend vers moins l'infini de f de x, donc ça égale à 0. Puisque, donc l'interprétation géométrique, puisque la limite quand x tend vers moins l'infini de f de x égale à 0, donc qu'est-ce qu'on dit? يا إما غادي نقولوا l'axe des abscisses, يا إما نقولوا l'axe des abscisses est une asymptote horizontale à la courbe C de f, ou bien on dit, puisque la limite quand x tend vers moins f de x égale à 0, alors la droite d'équation y égale à 0 est une asymptote كيفاش دايره l'asymptote, est une asymptote horizontale à la courbe C au voisinage de moins l'infini. Donc au voisinage de moins l'infini. Donc حاولنا نديرو l'interprétation, نحسبوا la limite. Donc قالت لي calculer la limite quand x tend vers plus l'infini. Alors quand x tend vers plus l'infini, donc plus l'infini فين كاين؟ Moins l'infini كاين هنا، ولكن plus l'infini راه كاين هنا. واضح؟ Donc هنا باش غادي نحسب plus l'infini, اش غندير؟ Qu'est-ce qu'on a? Donc ça, c'est la question C. On a que la limite quand x tend vers plus l'infini de f de x, donc ça, c'est égal, c'est la limite quand x tend vers plus l'infini. Donc غادي ناخدو donc le deuxième morceau, donc c'est 1 plus x moins 2 au carré ln de x moins 2. Donc هنا غتعطيني une forme indéterminée. Donc هذه كنعرف ان plus l'infini, donc هذا عطاني plus l'infini وهذه plus l'infini, ما عطانيش forme indéterminée. Donc هذه plus l'infini fois plus l'infini, c'est plus l'infini plus 1, donc هذه égale plus l'infini. يا اما نقولوا هذا كيمشي plus l'infini، يا اما نفرقوهم، هذا كيمشي plus l'infini وهذا كيمشي plus l'infini. كلا مثلا la limite quand x tend vers plus l'infini de x moins 2 au carré égale à plus l'infini et la limite quand x tend vers plus l'infini de ln de x moins 2 égale à plus l'infini. Donc خرجوا الاستنتاج ديالنا. Donc la limite quand x tend vers plus l'infini de f de x égale à plus l'infini. Donc égale à plus l'infini. Donc بينت انك تساوي plus l'infini. نعاود نحسبو، واش غنحسبو؟ Et la limite quand x tend vers plus l'infini de f de x divisé par x. Donc ça égale, c'est la limite quand x tend vers plus l'infini. Donc بحال هذاك، بحال x غيتفرق عليهم، واش واحد زائد c'est x moins 2 au carré ln de x moins 2 divisé par x. Donc la limite quand x tend vers plus l'infini. Donc غنفرقوا من غتولي عندنا واحد على x، حيت غتولي عندي plus l'infini sur plus l'infini, plus l'infini sur plus l'infini est une forme indéterminée. Donc نفرقوا عليهم، غتولي واحد على x plus x moins 2 au carré divisé par x fois ln de x moins 2، ونشوفوا شحال غتعطينا. Donc هنا اللي فرقت، واضح؟ Donc هنا غتعطيني plus l'infini وهنا c'est plus l'infini، واضح؟ وهنا c'est zéro. Donc كامله غتعطيني plus l'infini. Donc ça égale plus l'infini car la limite quand x tend vers plus l'infini de 1 sur x, donc ça égale à 0. Et la limite quand x tend vers plus l'infini de x moins 2 au carré divisé par x. Donc غناخذوا داك، يعني عندي polynôme sur polynôme, donc غناخذوا اللي عنده le monôme qui a le plus haut degré. Donc il y a le plus haut degré اللي هي x au carré. Donc ça, c'est x au carré divisé par x. C'est x. Donc هذا يعطيني plus l'infini. Et la limite quand x tend vers plus l'infini de ln de x moins 2, donc ça égale à plus l'infini. Donc il y a la justification. Alors, la limite quand x tend vers plus l'infini de f de x divisé par x, donc ça égale à combien? Égale à plus l'infini. Donc, من بعد قال لك عطيني donner ou bien interpréter géométriquement. Puisque, ah, il y a l'interprétation géométrique, puisque la limite quand x tend vers plus l'infini de f de x plus l'infini et la limite quand x tend vers plus l'infini de f de x sur x égale à plus l'infini, alors la courbe C, donc la courbe C في الحالة اش عنده؟ Admet, la courbe C admet une branche parabolique. Donc deux directions, l'axe des ordonnées. Donc au voisinage de plus l'infini. Donc هنا إذا كانت عندي f de x sur x tend vers à plus l'infini, donc هنا نقول l'axe des ordonnées. إذا كانت f de x sur x tend vers à 0, هنا نقولوا l'axe des abscisses. Donc تكون plus l'infini ou bien moins l'infini. وهنا الشرط اللي خاصها تكون la limite quand x tend vers l'infini de f de x égale à tend vers l'infini. Donc l'infini كيعطيني l'infini, donc عندي une branche infinie. Ou bien l'infini كيعطيني عدد، عندي une branche infinie. لكن عدد راه ما عنديش une branche infinie، راه عندي راه juste واحد ال point. Donc pour la question 4a, montrons que pour tout x inférieur strictement à 2, يعني غنكون هنايا f' de x égale c2x facteur x moins 1 facteur 2 moins x exponentielle de x facteur 2 moins x. Donc نبداو هادي. Donc واش عندنا؟ On a a soit x inférieur strictement à 2, on a que la fonction f de x donc égale cx facteur x moins 2 exponentielle de x facteur 2 moins x plus exponentielle x facteur 2 moins x. Donc هذه هي هاد la fonction، راه déjà بينا انها هي هذه، واضح. Donc عندي هاد la fonction، عندي la fonction f est une fonction dérivable. Donc la fonction f est une fonction dérivable. Donc elle est dérivable sur R, en particulier l'intervalle 0 0 plus 0, l'intervalle, pardon, c'est moins l'infini 2. علاش؟ لانها somme et produit de fonctions polynômes et fonctions exponentielles. كنعرفوا ان les fonctions polynômes ou les fonctions exponentielles sont des fonctions dérivables sur R. Donc on a que f' de x égale. Donc نحاولوا نديروا ال dérivée ديال هذا. Donc c'est x facteur x moins 2 exponentielle x facteur 2 moins x plus exponentielle de x facteur 2 moins x. Donc tout prime. Donc نعرفوا ان ال dérivée ديال exponentielle de x, donc dérivée ديال exponentielle de u de x, donc avec u est une fonction, donc dérivée ديال هذا شحال؟ C'est u prime de x exponentielle de u de x. Donc هذه غنحتاجها هنا الا غنديرها هنا، et puis غنحتاج هذه. شكون هي هذه؟ هذه بحال كنتكلموا على produit de deux fonctions. كنعرفوا ان مثلا u de x fois v de x, alors dérivée ديال ال produit شكون هو؟ C'est u prime de x fois v de x plus u de x fois v prime de x. Donc هذه غنطبقوها هنايا. Donc اش اللي عندنا؟ Donc ça égale, ou bien نجيو من هنا باش عندنا donc dérivée ديال هذا. Donc هذا نشروه. Donc هذا شحال؟ هو x au carré moins 2 x. Donc c'est x au carré moins 2 x prime exponentielle x 2 moins x plus x au carré moins 2x، ولا نخليوه حنا على الشكل ديالها، c'est x facteur x moins 2. Donc ال dérivée هذا غيهبط غير dériva. Donc هذا هو 2 x moins x au carré. Donc نشرو هذا، c'est 2 x moins x au carré، غنديرو la dérivée ديالها، واضح؟ C'est 2 x moins x au carré dérivée exponentielle de x facteur 2 moins x plus, donc dérivée ديال هذا الفوقاني اللي هو 2x moins x au carré prime exponentielle de x facteur 2 moins x. Donc نلاحظوا ان les termes كاملين عندي فيهم ال exponentielle ديال x، les termes كاملين عندهم ال exponentielle ديال x. غنشدو ال exponentielle ديال x نخرجوه هنايا، واضح؟ Donc dérivée ديال x au carré moins 2 x، x au carré moins 2 x، كنعرفوا ان x au carré ال dérivée ديالها شحال؟ C'est 2 x. و moins 2x, dérivée ديال moins 2x, c'est moins 2. Donc واش عطيني؟ عطاتني c'est 2x moins 2. C'est 2x moins 2. Plus x, x moins 2. Donc dérivée de 2x moins x au carré. Dérivée de 2x moins x au carré. Dérivée de 2x, c'est 2. Et dérivée de moins 2 moins x au carré, c'est moins 2. Donc c'est moins 2x. Donc on a 2, 2x. Donc on a 2 moins 2x. Plus le dernier terme, donc dérivée de هذا, c'est 2 moins 2x, c'est 2 moins 2x. Donc كيف ما كتلاحظوا عندي هنا 2x moins 2, 2 moins 2x, 2 moins 2x. Donc عندي 2x moins 2x. Donc هذه مشات لنا مع هذه. Donc راه عندي بيناتهم plus, عندي moins 2 plus 2. Donc هذه مشات ليا مع هذه. بحال هاد le terme l'opposé ديالو هو هذا. بقات ليا نخرجو هنا واحد 2، اش غتولي عندي؟ بقات ليا c'est x facteur x moins 2 facteur 2 moins 2x exponentielle x facteur 2 moins x اللي هي donc f prime, donc f prime de x. Donc هاد الجوج نخرجوها، اش ولات عندنا؟ ولات عندنا هي 2 x facteur. Donc هما اش باغيين؟ باغي تبقى x moins 2 moins 1 وهنا 2 moins x. انا اش عندي؟ عندي العكس، عندي x moins 2 وعندي 1 moins x، عندي x moins 2 وعندي 1 moins x exponentielle x facteur 2 moins. Donc خاصني نقلب هادو، باش غادي نقلبهم واش غتولي عندنا؟ C'est 2 x. Donc الا قلبت هادي خاصني نقلب هادي، واضح؟ بحال غنعمل ب moins، يعني غنعمل بحال غنضرب هادي في moins وغنضرب هادي في moins، غتقلبوا بجوج. Donc بحال ما درت والو. Donc c'est 2 moins x facteur x moins 1 exponentielle x facteur 2 moins x. Donc ça, c'est pour tout x inférieur strictement à 2. C'est pour tout x. Donc هادي x moins 2 قلبوا الترتيب هنايا. C'est x moins 1 2 moins x. Donc f' de x est واضح. Donc ندوزو la question b. Donc la question b. Donc واش عندنا في la question b؟ On a que la fonction f, donc il y a la fonction f. Donc la fonction f sera de l'intervalle ou l'intervalle 2 plus l'infini. Alors soit x supérieur strictement à 2, on a que f de x égale c'est 1 plus x moins 2 au carré ln de x moins 2. Donc f' de x égale. Donc f' de x, on va dériver d'abord. C'est 1 x moins 2 au carré ln de x moins 2. Donc dérivée de un réel راهو 0. Donc بقات لي la dérivée ديال هذه. La dérivée ديال هذه كيف ما قلنا produit، كيف ما قلنا produit de deux fonctions. اذا produit de fonction, dérivée de produit de fonctions, c'est u v u prime v plus v prime u. Donc c'est x moins 2 au carré prime ln de x moins 2 plus x moins 2 au carré ln de x moins 2 prime. Donc ça égale à combien؟ Donc هذا بحال عندي la fonction f à la puissance n, donc ça c'est n fois f prime fois f à la puissance n moins 1. Donc ça c'est 2 x moins 2 prime fois x moins 2 à la puissance 2 moins 1, c'est 1. نحطو 1 هنايا. Ln de x moins 2 plus x moins 2 au carré. كنعرفوا ان logarithme ln ديال واحد الداله f مثلا. ال prime ديالها شحال؟ C'est f prime sur f. Donc c'est f prime sur f. Donc ça fois x moins 2 prime sur x moins 2. Voilà. Donc ça égale combien? Donc عندي ax plus b. Le dérivé de ax plus b, c'est a. Tout simplement, c'est a. Donc هذا c'est a. A هو واحد. Donc باش اللي عندنا هي جوج facteur x moins 2 ln de x moins 2 plus, donc هذا c'est 1, باش بقى لنا x moins 2. واضح؟ Donc غتبقى لنا x moins 2. Donc je factorise par x moins 2 لانه هو طالبين منا نفاكتوريزو x moins 2. Donc c'est x moins 2 facteur 2 ln x moins 2 plus 1. Donc, quel que soit x مثلا supérieur strictement à 2, f prime de x égale cx moins 2 facteur 1 plus 2 ln de x moins 2. Donc voilà, donc غادي نمشيو نشوفوا l'étude C باش نحطوا tableau de variation. Donc pour la question 4c, résoudre dans l'intervalle 2 plus l'infini l'inéquation 1 plus 2 ln de x moins 2 inférieur ou égal à 0. Alors je commence la question 4c. Donc qu'est-ce qu'on a? Donc c'est soit x appartient à l'intervalle 2 plus l'infini. On a que 1 plus 2 ln de x moins 2 inférieur ou égal à 0. Donc ça implique 2 ln de x moins 2, il est inférieur ou égal à moins 1 sur 2. Donc implique que ln de x moins 2, donc elle est, donc ça c'est moins, plutôt c'est moins 1, ou bien c'est moins 1 sur 2, c'est moins 1 sur 2. Alors هنا عندنا ln de x moins 2 inférieur ou égal à moins 1 sur 2. Donc هنا غندخلوا عليهم l'exponentielle. Donc exponentielle شنو عندنا؟ Exponentielle de ln de x moins 2 inférieur ou égal à exponentielle de moins 1 sur 2. Donc هنا حافظنا على نفس الترتيب. علاش حافظنا على نفس الترتيب؟ Car l'exponentielle est strictement croissante. Donc ça implique quoi? Donc ça implique que, donc كنعرفوا ان e, اللي كنعرفوا هو ان e ln مثلا ديال واحد مثلا x, donc ça égale à x avec x il est supérieur strictement à 0. Donc هذه عندي x moins 2, il est supérieur strictement à 0. واضح؟ Donc شنو عندنا؟ Implique que x moins 2, il est supérieur, donc c'est inférieur ou égal à exponentielle de moins 1 sur 2. وكنعرفوا ان l'exponentielle de 1 sur 2, donc ça égale à combien? Donc c'est racine carrée de e. Et exponentielle de moins 1 sur 2, donc ça égale à c'est e. Donc عندي هاد le signe négatif ملي كيتحول لي هنا كيولي positif, يعني عندي a à la puissance مثلا واحد moins n, donc ça égale à 1 sur a à la puissance n. واضح؟ Donc هادشي اللي غنطبقو هنا. شنو اللي عندنا؟ Donc implique, donc c'est x inférieur ou égal, donc هاد 2 نحولوها غتولي عندنا 2 plus 1 sur exponentielle de 1 sur 2. Donc implique que x, il est inférieur ou égal à quoi? Inférieur ou égal à 2 plus 1 sur racine carrée de e. Voilà. Donc on sait que x. Donc كنعرفوا ان x كيفاش دايره؟ X اكبر قطعا من 2, donc x, il est supérieur strictement à 2. و les solutions فين غيكونوا؟ غيكونوا صغر من 2 plus 1 sur e. Donc 1 plus 2 ln de x moins 2 inférieur ou égal à 0 si et seulement quoi? Si et seulement quoi? Si x supérieur strictement à 2 est inférieur ou égal à 2 plus 1 sur racine carrée de e. Donc l'ensemble des solutions, c'est l'ensemble de 2 plus 1 sur racine carrée de e. واضح؟ Donc هذا هو l'ensemble des solutions de l'inéquation 1 plus 2 ln de x moins 2 inférieur ou égal à 0. La question D, étudions le signe de f' sur l'ensemble R, puis dresser le tableau de variation de la fonction f sur R. Alors, on a que f' de x égale à C2 x facteur x moins 1 facteur 2 moins x exponentielle de x facteur 2 moins x. Alors نشوفوا نديرو l'étude ديالنا في هذا l'intervalle، نديرو l'étude ديالنا في هذا l'intervalle، وعندنا déjà que la fonction f dérivable au point 2. Donc هادشي غادي نحاولوا نديرو l'étude ديالنا هنايا. Donc soit x appartient à l'intervalle اللي خديناه هو moins l'infini 2. Donc qu'est-ce qu'on a? On a donc هنا اش كنعرفوا؟ ان l'exponentielle كيفاش داير؟ Donc on a que exponentielle de x facteur 2 moins x, donc ça, il est toujours positif pour tout x appartient à R. يعني خدينا x appartient à R, donc هنا خدينا غير واحد la partie من هذاك من R. Donc pour tout x، يعني pour tout x appartient à l'ensemble اللي عندنا هو moins l'infini 2. Donc هذه، alors le signe de f' de x sur moins l'infini 2 et le signe. Donc هنا شكون هو le signe اللي غادي ناخذو؟ Donc عندي 2 déjà positif, donc غادي ناخذ le signe de x facteur x moins 1 facteur 2 moins x. Donc et le signe de x facteur x moins 1 facteur 2 moins x. واضح؟ Donc غادي ناخذ le signe ديال هذا. Donc le signe ديال هذا، donc le signe ديال هذا، donc على هذا الشكل. Donc c'est x x, on a x moins 1 et on a 2 moins x. Donc moins l'infini, donc نمشيو من moins l'infini jusqu'à 2. Donc qu'est-ce qu'on a? On a que x s'annule en 0. Donc x s'annule en 0. Donc 0. Et x moins 1 s'annule au point 1. Et 2 moins x s'annule au point 2. Donc s'annule au point 2. Donc هنا حنا ما خدامينش ب 2، donc هنا غنديرو، donc اش عطينا؟ Donc كيفاش دايره عندنا هادي؟ هادي راه positif، donc غادي ناخدو يعني à l'extérieur le signe de coefficient. Donc le signe ديال le coefficient اللي غادي نسميوه مثلا le signe de a, c'est moins. Donc هنا غادي تكون عندنا moins، وهنا غادي يكون عندنا l'opposé de moins. L'opposé de moins, c'est plus. Donc هادشي اللي درنا، خدينا هنا plus. Donc هنا اش غادي ناخدو هنايا؟ يعني à droite غناخدو le signe de a plus et à gauche moins. Donc هنا à droite, c'est plus et à gauche, c'est moins. واضح؟ Donc عندنا finalement شكون هو عندنا هذا؟ هذا هو f prime de x. Donc f prime de x هنا s'annule et ici s'annule. Donc هنا نهبطو. Donc نهبطو دوك les deux barres. Donc عندنا plus plus plus, c'est plus, et plus moins plus, c'est moins, et moins moins plus, c'est plus. واضح. Donc هنا خدينا f prime sur moins l'infini 2, f prime sur moins l'infini 2. Donc نشوفو, alors نشوفو الثاني, soit x appartient à l'intervalle 2 plus l'infini. Donc soit x appartient à l'intervalle 2 plus l'infini. Donc sur l'intervalle 2 plus l'infini, اش عندنا؟ عندنا que x moins 2, x moins 2 كيفاش دايره؟ Donc déjà عندي x supérieur strictement à 2. الا كانت x supérieur strictement à 2, donc هذا راه positif. Donc on a que x moins 2, il est supérieur strictement à 0. Alors le signe de f' de x sur l'intervalle اللي هو 2 plus l'infini, donc sur l'intervalle 2 plus l'infini, est le signe de 1 plus 2 ln de x moins 2. واضح علاش؟ لان في l'intervalle 2 plus l'infini, donc في l'intervalle 2 plus l'infini عندي هاد l'expression وعندي هاد l'expression. فين كنعرفها؟ كنعرفها négative في l'intervalle كامل، راه négative غير في واحد la partie. La partie اللي négative فيها شكون هي؟ هي هاد la partie 2 2 plus 1 sur racine carrée de e. Donc هنا عندنا x, donc هنا عندنا c'est 2 plus l'infini. Donc عندي من 2 plus l'infini اش عندي؟ عندي c'est 2 plus 1 sur racine carrée de e, c'est 2 plus 1 sur racine carrée de e. Donc هي الا كانت négative هنا، الجهه الاخرى كيفاش غادي تكون فيها؟ غتكون فيها positif. Donc هنا 0. Donc هنا عندي c'est f prime de x. قلنا le signe ديال هادي هو le signe ديال f prime de x. Donc الا كانت هادي négative، الاخرى غتكون négative، الا كانت positive غادي تكون positive. Donc هنا اش عندي؟ عندي déjà négatif. Donc في la partie الاخرى كيفاش غتكون؟ غتكون positif. Donc واضح هنايا. Donc هنا sur هاد l'intervalle الداله كيفاش دايره عندنا؟ يعني المشتقه، يعني la fonction dérivée غتكون négative sur l'intervalle 2 2 plus 1 sur racine carrée de e plus l'infini غتكون positive. واضح. Donc le tableau de variation, donc عندنا la fonction f كيفاش دايره؟ Dérivable au point 2. Donc f est dérivable au point x0 égale à 2. Et f' de 2 égale à combien? Égale à 0. Et aussi, on a que f est continue au point x0 égale à 2. واضح؟ عندنا la fonction f continue et dérivable. يعني هاد les deux barres اللي درت هنايا بحال غادي يحيدوا لينا، غيحيدوا لنا بالنسبه لل domaine de définition، ويحيدوا لنا بالنسبه لل continuité، وغيحيدوا لنا بالنسبه dérivation. واضح. Donc كيفاش غادي يكون عندنا le tableau ديالنا؟ Donc هذا هو le tableau de variation. عندنا x moins l'infini, 0 1 2 0 1 2 2 plus 1 sur racine carrée de e et finalement plus l'infini. Donc هنا عندنا f' de x. Donc f' de x من moins l'infini jusqu'à 0, donc عندنا plus positif, et de 0 à 1 on a 0 à 1 on a négatif, et de 1 à 2, et de 1 à 2 وعندنا f' de 2 égale à combien? Donc égale à 0. Donc f' de 2 égale à 0. ها هي. Donc عندنا من 1 حتى ل 2 كيفاش دايره هاد la fonction f' كيفاش دايره؟ الاشاره ديالها موجبه، donc positif. Puis de 2 à 2 plus 1 sur racine carrée de e, donc عندنا négatif, et finalement عندنا il est positif. Donc كيفاش غادي يكون عندنا؟ Donc هنا غنديرو les variations de la fonction f. Donc la fonction كيفاش دايره؟ Donc la fonction est une fonction croissante, décroissante, croissante, décroissante, puis croissante. Alors, quand x tend vers plus l'infini, la fonction tend vers plus l'infini, et quand x tend vers moins l'infini, la fonction tend vers 0. Donc, on a 0, 1, 0, 1, et 2 plus 1 sur racine carrée de 2 راه عطينا l'approximation ديال l'image ديالها. L'approximation ديال l'image ديالها غنشوفوها في les données, c'est 0,8, 0,8. Donc هادي presque راه واحد 2,6. Alors, pour la représentation graphique de la fonction f, on a que la courbe de la fonction f s'appelle C et on a que la représentation de la courbe C se fait dans un repère orthonormé I égale à J égale à 1 cm, يعني كنتكلموا هنا على les normes, et on a le domaine de définition de la fonction, c'est R. On a la fonction f est continue au point 2, est continue في l'intervalle كامل و continue في le point 2, et f de 2 égale à 1, وعندنا f de 3 égale à 1, وعندنا f de 2 plus 1 sur racine carrée de e égale à presque C2, c'est 0,8. On a la courbe C admet une asymptote horizontale d'équation y égale à 0 au voisinage de moins l'infini. Et on a aussi que la fonction f dérivable au point 2 est dérivable sur R. Et on a que f' de 2 égale à 0. Donc ça veut dire que la courbe C admet une tangente horizontale au point 2 f de 2, اللي f de 2 هو 1. Et on a que la courbe C admet aussi une branche parabolique de direction l'axe des ordonnées OY au voisinage de plus l'infini. Et finalement, on a le tableau de variation. On a les variations que la fonction f croissante, décroissante, croissante, décroissante, croissante. يعني من l'intervalle moins l'infini 0 et 0, 1 et 1, 2 et 2. 2 plus 1 sur racine carrée de e اللي هي 2,6 plus l'infini. Donc اول حاجه اللي غادي نمشي نشوف، غادي نمشي نحط les points، وثاني حاجه غادي نمشي نشوف، غادي نمشي نحط les tangentes horizontales. Donc les tangentes horizontales، هنا شحال عندي من tangente horizontale؟ Donc عندي f prime de x0 s'annule, donc عندي une tangente horizontale: f prime de 0 égale à 0, f prime de 1 égale à 0, f prime de 2 égale à 0, f prime de 2,6 égale à 0. Donc هنا شحال عندي tangente؟ عندي 1, 2, 3, 4, يعني 4 tangentes. عندي la première tangente كاينه في 0, 1, 0, 1. Donc فين هو 0, 1؟ Donc هنا عندي une tangente horizontale، واضح؟ Donc هذا هو le point 0, 1. Donc عندي une autre tangente في 1, 0, 1, 0 هنا. عندي une autre tangente 2, 1, 2. Donc هنا عندي une tangente، نمسحو هادو. Donc وعندي une tangente في 2,6, donc c'est 2,6 presque هنا 0, 0,8, 0,8. Donc, on a que f de 3 égale à 1. Donc, f de 3. Donc, هذا هو le point. Donc, f de 3 égale à 1. Donc, رسمنا، donc شفنا هذوك les points، رسمنا يعني تقريبا رسمنا، درنا les tangentes horizontales وخدينا حتى les points، وعندنا f de 2 égale 1, f de 2 égale 1. Donc f de 2 égale 1، راه هذا هو le point اللي عندنا في ال tangente. Donc اللي بقى لي هنا، بقى لي نعرف فين غادي نحط les asymptotes وفين غادي نعرفوا les branches paraboliques. Donc عندي هنا، عندي quand x tend vers plus l'infini، عندي plus l'infini، يعني quand x tend vers plus l'infini, la fonction f tend vers plus l'infini. يعني هنا فين كاين انايا؟ يعني كاين في هاد la partie. Donc عندي la branche parabolique est de direction l'axe des ordonnées. فين هو l'axe des ordonnées؟ هو هذا. يعني la direction غتكون عندي في هاد la partie، هاد la partie اللي عندي. متفقين هنايا؟ Donc اللي بقات عندي que la courbe C admet une asymptote horizontale d'équation y égale 0. فين هو y égale 0؟ هو هذا. ولكن في عندي l'asymptote؟ عندي au voisinage de moins l'infini، يعني عندي هنا. واضح؟ Donc نقدر ناخذ des points ونبدا خدام، ou bien ما غادي ناخذ لا des points لا حتى حاجه، غنبدا خدام. عندي la fonction croissante، puis décroissante، puis croissante، puis décroissante، puis croissante، وغتاخذ لنا une branche parabolique. Donc عندي la fonction هنا، غادي نجي ندير بحال شكل des arcs، بحال شكل des arcs غنجي نديرهم هنايا. Donc عندي la fonction croissante، décroissante، يعني على شكل arc، على هاد الشكل. Puis هنايا كيفاش دايره؟ Décroissante، puis croissante. هنا décroissante، يعني croissante، puis décroissante، وهنا puis غدوزنا من هاد le point. Donc ملي دازت لنا من هاد le point، اش دارت؟ غتاخد une branche parabolique. Donc هنا عندنا la fonction على هاد الشكل، هيا غتاخد une asymptote، من بعد غادا تهبط هنا، غدير واحد، عندنا un point de changement، عندنا un point de changement de la concavité، يعني عندنا على هاد الشكل، عندنا على هاد الشكل. Donc كيفاش غادي يكون؟ Donc هنا، donc هذا هو le point de changement de la concavité. Puis غادي تكون عندنا على هاد الشكل، puis غادي تكون عندنا على هاد الشكل، puis غادي ناخدو la branche parabolique. Donc هاد la courbe سميناها ب la courbe C. Donc هذا هو la courbe C. Donc عندي la fonction croissante، عندها une asymptote au voisinage de moins l'infini، croissante، puis décroissante، puis croissante، puis décroissante، et finalement la fonction prend une branche parabolique. La question 6a, en utilisant l'intégration par partie, montrons que cette expression égale C moins 1 sur 9 plus 1 sur 3, facteur de lambda moins 2 au cube, facteur 1 tiers moins ln de lambda moins 2. Donc on a l'intégration par partie. Je l'intégration par partie. Donc عندنا l'intégrale، donc de rappel، de a à b مثلا de u prime de x v de x d de x. Donc ça égale à combien؟ Donc on a la fonction primitive، c'est u de x fois v de x de a à b moins l'intégrale de a à b. Donc بحال غادي تقلبوا الادوار، donc غتولي u de x v prime de x، c'est u de x v prime de x d de x. Donc هذه هي l'intégration par partie. Donc هادشي اللي غنديرو. Donc خصنا نحطو شكون هو u وشكون هو v. Donc on pose. Donc on pose que مثلا u prime de x et on pose v de x. Donc u prime de x. Donc شكون اللي غناخدو u prime de x؟ غناخدو هو x moins 2 au carré. Et v de x، c'est ln de x moins 2. Donc غالبا ملي كتكون عندنا polynôme مع لوغاريتم، اللي كناخدو u prime de x هي ديك le polynôme. Donc implique، donc حنا عندنا هادو، ولكن خاصنا نقلبو شكون هي v prime de x. Donc v prime de x. Donc v prime de x، c'est x moins 2 prime divisé par x moins 2. Donc c'est 1 sur x moins 2. Car x moins 2 prime, donc c'est 1. On a que la fonction primitive de u prime de x, c'est, donc ça c'est 1 tiers x moins 2 à la puissance 3. واضح؟ Donc الا اشتقينا هذه، راه غادي تعطينا هادي. Donc اش تولي عندنا؟ Donc l'intégration de lambda 3 de x moins 2 à la puissance au carré ln de x moins 2 égale. Donc هنا غناخدو les fonctions primitives. Donc c'est 1 tiers ln de x moins 2 fois, donc ça c'est 1 tiers x moins 2 à la puissance 3 ln de x moins 2 de lambda à 3. Lambda à 3. Donc, اللي غيبقى لينا شنو هو؟ غناخدو moins l'intégration de lambda à 3. Donc غتبقى لينا هادي في هادي، واضح؟ يعني غيتقلبوا الادوار، تولي عندنا c'est 1 tiers x moins 2 à la puissance 3 fois 1 sur x moins 2 d de x. Donc ça égale. Donc نعوضو، واضح؟ Donc c'est 3، إلا عوضنا هنا ب 3 تولي عندنا 3 moins 2 c'est 1، واضح؟ غتولي عندنا 1 tiers ln de 1 moins 1 tiers lambda moins 2 à la puissance 3 ln de lambda moins 2. Donc هذه مشاتنا 0 moins. Donc عندنا x moins 2 à la puissance 3، وهنا عندنا x moins 2، غتبقى عندنا هي lambda 3 de 1 tiers, donc c'est x moins 2 au carré d de x. Donc هنا اش درنا؟ راه حيدنا واحد x moins 2 من ال dénominateur، بقات عندنا x moins 2 à la puissance 2. Donc ça égale, donc هادي c'est 0, donc c'est moins 1 tiers lambda moins 2 à la puissance 3 ln de lambda moins 2 moins, donc moins, donc عندي هذا عبارة عن عدد غيخرج لنا على برا، غتبقى لنا 1 tiers ou bien, donc ça c'est 1 tiers lambda de lambda, l'intégration de lambda à 3 de x moins 2 au carré d de x. Donc la fonction primitive de x moins 2 au carré, déjà شفناها, donc c'est 1 tiers x moins 2 à la puissance 3. Donc ça égale, c'est moins 1 tiers de lambda moins 2 à la puissance 3 ln de lambda moins 2 moins 1 tiers. Donc la primitive ديالها c'est 1 tiers x moins 2 à la puissance 3 de lambda à 3. Donc ça égale à combien؟ Donc اش عندنا؟ عندنا هذه c'est moins 1 sur 9, moins 1 sur 9, donc c'est 3 moins 2 égale à combien؟ C'est 1, il reste moins 1 sur 9 moins مع واحد ال moins اللي كاينه هنايا غتولي عندنا plus, donc plus 1 tiers lambda moins 2 à la puissance 3. Donc ça c'est moins 1 tiers lambda moins 2 à la puissance 3 ln de lambda moins 2 moins 1 sur 9 كيف ما قلنا plus 1 sur 9 lambda moins 2 à la puissance 3. Donc باش غنعملو ب lambda moins 2. Donc عندي moins 1 sur 9 غنخرجو على برا، تبقى عندنا moins 1 sur 9، نعملو بواحد 1 tiers، نعملو ب 1 tiers، بقات عندنا plus, donc نعملو ب 1 tiers lambda moins 2 à la puissance 3, donc plus 1 tiers lambda moins 2 à la puissance 3. Donc شنو يبقى لنا؟ بقات لنا واحد ال moins. بقات لنا moins ln de lambda moins 2 وبقات لنا هنا un tiers, donc facteur un tiers moins ln de lambda moins 2. واضح؟ Donc l'intégration de lambda à 3 de x moins 2 à la puissance 2 de ln de x moins 2 d de x égale c'est moins 1 sur 9 plus 1 tiers lambda moins 2 à la puissance 3 facteur 1 tiers moins ln de lambda moins 2. Donc pour la question C, on déduire en fonction de lambda la partie du plan يعني limitée par la courbe C et les droites d'équation y égale à 1, x égale à lambda et x égale à 3. Donc, qu'est-ce qu'on a? Donc, l'aire en fonction de lambda. Alors, on a A de lambda égale à combien? C'est donc la partie limitée entre x égale à lambda et x égale à 3. Donc, c'est lambda 3, la valeur absolue de f de x moins y. Donc, عندنا y égale à 1. D de x fois la norme de i fois la norme de j. Donc la norme de i, c'est 1 cm et la norme de j, c'est 1 cm, c'est centimètre carré. Donc ça égale à combien? C'est l'intégration de lambda 3, la valeur absolue de f de x moins 1 d de x d de x en centimètres au carré. Donc عندنا f de x moins 1. Donc اش عندي؟ عندي lambda, يعني ناخدو lambda. Alors, soit lambda appartient à l'intervalle 2 3. Donc عندنا lambda appartient à l'intervalle 2 3, يعني عندي فين خدام بهاد la fonction؟ خدام la fonction اللي كاينه ما بين 2 و3. شكون هي هاد la fonction؟ C'est 1. Donc c'est l'intégration de lambda 3 de 1 plus, oui, c'est x moins 2 au carré ln de x moins 2 moins 1 d de x en centimètres au carré. Donc ça égale, c'est l'intégration de lambda à 3, 2, donc maintenant 2 x moins 2 au carré ln de x moins 2 d de x en centimètres au carré. Donc هنا كنعرفوا هاد l'expression, donc هادي هي هادي, ولكن اللي باقي ما عرفناش واش هادي positif ولا négatif. Donc x moins 2 au carré كيفاش دايره؟ Donc هادي toujours positif. Donc غنديرو l'étude de signe ديال هادي. On a donc soit x appartient à l'intervalle lambda 3. Donc عندنا هذا دائما, donc quel que soit x appartient à l'intervalle اللي هو 2 3, on a que x moins 2, il est toujours strictement positif et عندنا que ln de x moins 2, il est négatif, elle est strictement négative. Alors, donc, je moins lambda 3 de x moins 2 au carré de ln de x moins 2 d de x en centimètres au carré. Donc هنا راه multiplié fois واحد ال moins باش نحيدو هذاك le signe négatif. Donc ça égale combien? علاش؟ لان هذه négatif وهذه positif. Donc x moins 2 au carré ln de x moins 2, donc هذه كيفاش دايره؟ Il est strictement négatif. واضحة هذه؟ Pour tout x appartient à l'intervalle 2 3. Pour tout x appartient à l'intervalle 2 3. Donc انا déjà عندي هاد l'expression, déjà حاسب l'intégration ديالها, donc كتبقى عندنا, donc غادي نقلبوا les signes هنايا, donc هذا غيولي moins, هذا غيولي, donc هذا غيولي plus, هذا غيولي moins. Donc غتولي عندنا هي 1 sur 9 moins 1 tiers lambda moins 2 à la puissance 3 facteur 1 sur 3 moins ln de lambda moins 2 en centimètres au carré. Donc c'est A de lambda. Donc la question C, c'est calculer la limite de A lambda, يعني de l'aire, en fonction de lambda, tel que أن lambda خصها تكون tend vers A 2 plus. Alors qu'est-ce qu'on a? On a que A de lambda, c'est 1 neuvième moins 1 tiers facteur x moins 2 cube facteur 1 tiers moins ln de lambda moins 2 هادي en centimètres carrés. Donc نبداو la limite ديالنا. On a que donc la limite quand lambda tend vers 2 plus de donc 1 neuvième, نحاول نشرو هذه, donc c'est 1 neuvième moins, donc 1 tiers fois 1 tiers, c'est 1 neuvième facteur lambda moins 2 à la puissance 3. Donc هذه fois هذه تولي عندنا plus 1 neuvième, donc عندي ما عنديش 1 tiers, donc عندي 1 tiers وحده, donc 1 tiers fois 1, moins fois moins, c'est plus, 1 tiers fois 1, c'est 1 tiers. بقات لينا ln de lambda, donc بقات لينا c'est lambda moins 2 tiers à la puissance 3 ln de lambda moins 2. واضح؟ Donc هادشي راه بال centimètre carré. Donc اللي عندنا هنايا, عندنا هنا هادي tend vers zéro وهادي تي tend vers zéro. نشوفو la justification. Donc هادي tend vers 1 sur 9. Donc la limite quand lambda tend vers A2 plus de A de lambda, donc ça tend vers 1 sur 9 cm carré. Donc نقول علاش, car la limite quand lambda tend vers 2 plus de 1 neuvième de lambda moins 2 à la puissance 3 tend vers 0 et la limite quand lambda tend vers 2 plus de lambda moins 2 à la puissance 3 ln de lambda moins 2, donc elle tend vers aussi 0. Donc هنا درنا un changement de variable, donc هذا c'est مثلا t, donc شكون t? C'est lambda moins 2. واضح؟ Donc t tend vers 0 plus. Alors quand t tend vers, ou bien quand lambda tend vers 2 plus, alors t tend vers 0 plus. علاش؟ درنا un changement de variable. Donc هنا, donc هذا égal à combien? C'est la limite quand t tend vers 0 plus de t à la puissance 3 ln de t, donc ça égale à 0. Donc هنا درنا que t égale, c'est lambda moins 2, et quand lambda tend vers 2 plus, alors t tend vers 0 plus.